ya getai abo bagokora obonchereri bwabo bare ne pare nene ekurwa kisikero kaimi omucho kembo niko bare no gwichana magayo kubeke mambia kuyokoboka emambia rero nakonyora amakarabati ayo bagotumeka kwambokera guchia sense muyende yepara ase bagokorera obonchereri bwabo gatagwire gukwana ime ya kembo niko batebire buna tractor yemo niko yegwikana chinsa ikomi cha mambia na gotagora amakarabati ayo abo ase batebire na onde tayo oyo onya onde tayo onya kubakwanira gose kuba enoti yogo tabeka amakarabati ayo na gusaba banyare kweranirwa amakarabati ayo Unfortunately, tu abo kabono man, nyama karabati man, ya chago tuko ya taura ri amakarabati tobegete mata ase tokwerigeria sabu tokomanya ugabatoma lakini tokoboria serikali na bari bare responsible so taura amakarabati ya it's not good and pero monda vetire pase direchi asa amenyeko ogwento chomo tago sengencho ogwata authority nga enkena so toko bolia serikali yake tuwa bonchoro ya baba atima ya itonere pero toko invest wabe karabati wabe ke biashara afu mwacha mwatu tago ande sarana chao kara to kuira na magayo na kitawaka na ntito tabo atiasto ogo chinga ito